Şimdi size bugün sosyal medyaya düşen bir görüntüyü izleteceğiz. Görüntü bir okuldan. Öğrenciler teneffüste koşturuyorlar. Buraya kadar her şey çok sıradan, çok normal. Sonra zil çalıyor. İşte o zilde ne diyor? O değişik. Yansın geceler, pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya. Manita'nın ne işi var bu kroyla diyor o şarkı, izleyelim.